Good morning, student of class 4. How are you? I hope you all are fit and healthy. So, welcome back to your EVS class, student. Today date is 25th August 2021 and I am teaching you chapter number 7. Name of the chapter, types of houses. So student, let's do little recapitulation what we have done in the previous video. So student, in the previous video we completed the book exercises of the chapter, that is question number A, take the correct answer, question number B, fill in the blanks, question number C, match the column, question number D, identify the type of houses given below, also write the material used in building them. Then after that we have completed short answers to the following question. Now we are doing question number F, write detailed answers. So question number 1 is, question number 1, which factors determine the type of house we build? Which factor which factors determine the type of house we build? So student, the question is, which factor determine the type of house we build? So in the beginning of the chapter, student, I explained you the house. When we have to build a house, it depends upon three important factor. First is the weather condition, which type of a weather in that region. If the region is a very hot region, desert region, so in that area we will make house. Which type of house? Mud houses, because mud houses are cool than the pakka houses. Okay, और इसे कच्चा हाउस भी बोलते हैं. And these type of a house, what is the disadvantage of mud house? We have to repair this house regularly हमें इस हाउस की क्या करनी पड़ती है बेटा? रिपेयर करनी पड़ती है. ठीक है. इफ द एरिया या रीजन मीन्स एरिया होता है. इफ द रीजन इज अ वेरी कोल्ड रीजन, so in that area which type of houses are built? In that area the houses which are built, that houses having the roof slant, so that due to heavy rainfall and due to snow, because in hills area there is a heavy rainfall and so snow also fall at the time of a winter, so the house's roof is slant, so that easily water and snow slip on the ground and there is no damage to the house, so such type of houses are made in the cold region areas. Okay, now next, in a plain region, what type of houses? So in that region, student, you can make a houses with a flat roof. Okay, you can make a houses with a flat roof. And in the region where
land is totally covered with the snow for the whole year. So in such type of a region we can make a houses made of a slab of a ice, and such houses are known as igloos, and this region is known as Arctic region. Okay, so in the same manner, in Japan maximum houses are made of wood. They don't make pakka houses. They, especially people in Japan, they make their houses of the wood. Reason is that due to earthquake. ओके, जापान में बेटा बहुत ज़्यादा अर्थक्वेक आता है, इसलिए वहाँ पे हाउसेस कैसे बनाते हैं, मैक्सिमम हाउसेस किसके होते हैं, वुड के ही बनाए जाते हैं. ठीक है. आफ्टर दैट, सो द फर्स्ट पॉइंट इज द वेदर. देखो वेदर कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है कि हाउस कैसे बनना है. सो मैंने तुम्हें डिस्कस करके भी बता दिया कि कोल्ड रीजन में कैसा होगा, प्लेन में कैसा होगा. तो वेदर प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल when you build a house, because weather decide which type of a house you will build. In Meghalaya there is lot of rainfall and every year floods come, so people living in that area they start making stilt houses. In these types of houses they give wooden pole, okay, support, एंड अबव द ग्राउंड दे आर मेकिंग द हाउस. वुडन पोल्स का नीचे से ग्राउंड लेवल से सपोर्ट देते हैं और ग्राउंड लेवल से हाइट पे हाउस होता है, सो डैट द फ्लड वाटर डू नॉट इंटर इनसाइड द हाउस. सो द टाइप ऑफ ए हाउस वी विल बिल्ड टोटली इट डिपेंड अपॉन द what type of a weather is in that region. Okay, now next point is given material available. Yes, this also play a very important role because it also depend which type of the material is available in that region. उस region में कैसा material available है, क्योंकि उसी material को use करके आप house बनाओगे. तो this is also a very important factor that it depends which type of a material is available in the region. And third factor which is given, that is the economic condition. Yes, it's also play a very important role when you build a house. Economic condition means how much money you can spend to make the house. In your surrounding you see many different types of a pakka's house in your surrounding. Some are very big, some are small, some are of a medium size category. So all the things, it depends how much money we can spend for making the houses. So these are the three factors which determine which type of house you will make. So note down the answer. The factors which determine the type of house we build are, the factor which determine the type of house we build are, first point, weather conditions, in the area. Second point, material. Second point is material available. And third point is economic conditions.
Okay, so all of you can take a screenshot. the the factors which determine the type of house we build are weather conditions in the area, material available, and economic conditions. So these are the factors which decided ki which type of a house we will build in that region. Now question number second, क्वेश्चन नंबर 2 डिटेल में, डिटेल आंसर का, वाई डू पीपल इन सम प्लेसेस लिव इन हाउस बोट्स? वाई डू, क्वेश्चन नंबर 2, वाई डू पीपल in some places why do people in some places live in house boats? So student, why do people living in some places live in house boat? Okay, so first of all, this type of a houses, that is especially which you say house boats, this type of a houses you will see in which region of your country? That is Kerala and Kashmir. In two region of our country you are able to see house boats, that is Kerala and Kashmir. So many people make houseboat because choose a houseboat because it is the ideal solution for their needs. ठीक है, क्योंकि हम ह्यूमन बींग्स हैं बेटा, और हम सबको हाउस चाहिए रहने के लिए, क्योंकि वाई वी नीड ए हाउस, वो चीज़ें हमने इस चैप्टर के स्टार्टिंग बहुत डिटेल में डिस्कस की है कि हाउस प्रोटेक्ट अस फ्रॉम हार्श वेदर, हॉट वेदर, कोल्ड वेदर, रेनी सीजन, from the thieves also, from the wild animals also. So there are these all points we have already discussed in the beginning of the chapter. So due to in some area people build a houseboats, the reason is that one of the reason is, आप ये भी कह सकते हो कि जो हाउस बोट्स हैं बेटा, ये हाउसेस क्या उनको बहुत चीपर पड़ते हैं, बहुत सस्ते पड़ते हैं, ठीक है, क्योंकि मैंने लास्ट पॉइंट क्या डिस्कस किया था, व्हाट आर द 3 फैक्टर विच डिटरमाइन द टाइप ऑफ हाउस? इकोनॉमिक कंडीशन, मतलब हाउ मच मनी यू कैन स्पेंड फॉर मेकिंग द हाउस। तो ये तो इस हाउस के लिए आपको लैंड नहीं खरीदना है, बाकी जितने भी आप हाउसेस बनाते हो, मड वाले हाउसेस बनाओ या वुडन हाउसेस बनाओ, या तो आप लोग स्टिल्ट हाउसेस बनाओ, ठीक है, पक्के हाउसेस बनाओ, बिल्डिंग्स है, मल्टी स्टोर बिल्डिंग्स है, इन सब के लिए हमें लैंड लेना पड़ता है, उसमें भी बहुत मनी स्पेंड होती है, देन वी आर एबल टू बिल्ड ए हाउस। बट यहाँ क्या है, हाउस बोट है, तो यहाँ आपको लैंड नहीं लेना पड़ रहा है। ये हाउस बोट, दीज आर द फ्लोटिंग हाउसेज ऑन द वाटर, और वाटर आपको खरीदने नहीं जाना पड़ता है, ठीक है। सो हो सकता है उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस, उनको बहुत सस्ते में हाउस मिल जा रहा है, अगर वो पक्का हाउस बिल्ड कराते हैं तो दे हैव टू स्पेंड मोर मनी, और ये हाउसेस क्या है, चीपर हैं, इनमें उनको दे हैव टू स्पेंड लेस मनी आल्सो फॉर डैट। सो और वो डैट एरियाज में ऐसा है भी, ठीक है, कश्मीर में जो लेक है उस पर बने हुए हैं हाउस बोट्स, तो डैट इज द रीज़न सम पीपल लिव इन द हाउस
boats. Question answer. Note down the answer. Many people, many people, many people choose a houseboat houseboat because it is the ideal ideal solution to their housing needs. Or it might be because it is movable or just because it is cheaper. ये सस्ते पड़ते हैं बेटा. Cheaper than what they can rent or buy a house. ठीक है. So many people choose a houseboat because it is the ideal solution to their housing needs. क्योंकि हम ह्यूमन बींग्स हैं, हम सबको हाउस चाहिए रहने के लिए. ठीक है. We all are human being student and that is the reason we required a house to live. तो एक तो ये भी हो सकता है और अनदर है इट माइट मे बी बिकॉज इट इज मूवेबल. ठीक है. ये वाटर पे फ्लोट कर रहे हैं, मूवेबल है. और नेक्स्ट रीजन क्या है? जस्ट बिकॉज इट इज चीपर. ठीक है. ये क्या है? सस्ते पड़ते हैं. दैट व्हाट दे कैन रेंट. अगर जिन लोगों के पास आप लोग देखते होगे बेटा जिनके अपने हाउसेस नहीं होते हैं तो हम लोग रेंट पे भी रहते हैं. ठीक है. मनी पे करके रेंट पे भी रहते हैं. ठीक है. सो आप हाउस बोट में रह रहे हो, यहाँ वाटर के लिए आपको कोई मनी नहीं पे करनी पड़ रही है. इज इट क्लियर? और आप रेंट पे रहते हो तो आपको रेगुलर पर मंथ एवरी मंथ यू हैव टू पे मनी टू द आपको हर महीने जिस रूम में या बिल्डिंग में रह रहे हो आपको उसका रेंट देना पड़ता है. और बाई और हाउस, या तो आपके पास उतने पैसे नहीं है, मनी नहीं है कि यू कैन बाई ए लैंड एंड देन यू कैन मेक अ न्यू हाउस और यू कैन बाई ए हाउस. सो दिस इज द रीजन. सो मैनी पीपल चूज ए हाउस बोट बिकॉज इट इज द ideal solution to their housing needs. It might be because it is a movable or just because it is cheaper than what they can rent or buy a house. You can take a screenshot also.
Now next question. Name, question 3. Name the different type of houses. Name the different name the different types of houses. And the region, region means area, and the region they are found in. So student, in this question you don't have to give the detail about the houses, which material is using to make the houses, all that thing you don't have to write. Just you have to, it is asked in the question, name the different types of a houses. You have to write the different types of a houses, and you have to write in which region these types of a houses are built. Okay. So, for example, first of all, I discuss the answer with you. For example, igloos. These are the houses which are made of a slab of ice. ठीक है, स्नो से बने हाउसेज होते हैं, बिकॉज इन दिस रीजन द क्लाइमेट और वेदर इज वेरी कोल्ड. वेदर क्या होता है, बहुत ज्यादा वेदर क्या है बेटा, कोल्ड है. ठीक है, ऑल द टाइम दिस एरिया इज कवर्ड विद द स्नो, एंड दैट इज द रीजन the population in this area is very dense, and the people start making houses of the snow slab of ice. So these types of houses, igloos, these are found in the Arctic region. फिर after that wooden houses, especially wooden houses you will see in जापान. ड्यू टू अर्थक्वेक, वहाँ बहुत ज़्यादा अर्थक्वेक आता है, इसलिए पीपल डोंट मेक पक्का हाउसेस, क्योंकि उससे लाइफ और प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा डैमेज होती है. सो विच टाइप ऑफ हाउसेज दे आर मेकिंग अकॉर्डिंग टू द वेदर, दैट इज द वुडन हाउसेज. देन हाउस बोट. सो दिस टाइप ऑफ हाउसेज यू फाइंड इन योर कंट्री इन केरला एंड कश्मीर. Okay, so in this region you will see the people are living in houseboats also. Then stilt houses. These houses are in that region where there is a lot of rainfall, and due to rain every year the floods occur. Floods do so. To save the life and property from the flood water, the people build stilt houses. From ground level they give support with wooden poles, and above the ground level they build the houses, so that the rainwater, or you can say so that the flood water do not enter inside the house. So in this manner they save their life also and their property also. Then skyscrapers, multi-stored building. These types of houses you will see in the big cities, because in big city population is many peoples are living in the big cities. So due to large population and everyone need a house, so to fulfill the needs of the people, which type of houses are built in बिग सिटीज, दैट इज मल्टी स्टोर्ड हाउसेज. देखो बेटा क्या, बिग सिटीज में पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है और अब लैंड कम है, तो लोगों की नीड्स को फुलफिल करने के लिए मल्टी स्टोर बिल्डिंग्स बनाई गई हैं. इसमें 50, 100 फैमिलीज एक संग एक ही बिल्डिंग्स में रहते हैं, जिसे हम मल्टी स्टोर बिल्डिंग बोले. ठीक है. और फिर टेम्परेरी हाउसेज. टेम्परेरी हाउसेज फिशरमैन्स बनाते हैं कोस्टल एरिया में. कोस्टल एरिया वो एरिया होता है वियर द आप कह सकते हो सी वाटर टच द लैंड. तो ऐसे एरिया में टेम्परेरी हाउसेस बनाते हैं फिशरमैन्स लोग बाय यूजिंग द वुड एंड कोकोनट लीव्स आल्सो. ओके, सो टेम्परेरी हाउस हो गया. सो यू नोट डाउन.
Okay, so houses, here it is the name of the house, igloo, and you will see find this house in Arctic region. Then second is the wooden houses. Wooden houses, you will see mostly wooden houses are found in Japan. Houseboat, हाउसबोट आपको केरला एंड कश्मीर. Then stilt house, you will see in Meghalaya. Then skyscrapers, then skyscrapers, ये आपको देखने के लिए मिलेंगे बिग सिटीज में. फिर आफ्टर दैट है टेम्परेरी, temporary houses, temporary house you will see in the coastal area. Okay, stilt houses, skyscrapers, big cities, and temporary houses, coastal area. Okay, student, note down the answer. So igloos, they are found in Arctic region. Wooden houses, Japan. Houseboat, Kerala and Kashmir. Stilt house, Meghalaya. Skyscraper, this type of houses you will see in big cities, and temporary house you will see in coastal areas. Okay, so student, today we have completed this chapter. Now in the next video we will start a new chapter, and name of the chapter is Our Clothes. Name of the chapter is Our Clothes. How houses in Japan are made of wood? Why? Discuss. ये already मैं discuss कर चुका हूँ. Due to earthquake. Okay. We will continue new chapter. I will teach you a new chapter in my next video. Okay. Bye bye student.